Rang long jon made dak chat rang long jon PS la pen cherat hawar non niltum dak kewang nang kok bon non dak nil tum macet tong kala pu helo dan niltum 5 nong rong khang MSCA konsensia presiden lo la pen ke dak nilidung kang nisar to man ke nil tum claim rapet rong khang CC long claim rapet alang li organize secretary lo alang li ke assistant general secretary lo la pen pu alang li timung sang ho bang ka la LA and representative lo la pen dak so dung thu ke do la ke ingi sang ho ka dak krang long john mane tika left pu PS as secretary la pu nelinung la ke dak krang long john lo cheret lo tika left lo PS president ing lo la pen pu anung ke do atum an ke la ke nil tum claim rapet party long claim rapet atum sai sel dak pini nil tum ke wang nang kok la pu helo ke dam tang tarik in korapo thang achiklor kom February in korapo dak pini NGO pu atum ke wang putang ma APHLC pu ko chi pu pen ke wang pen ma hadak ke than ke la pu helo tika la pen ke chera soran ta pu NGO PHLCC nang don thai lo pola la sidak nil tum dak krang long john lo batika left a PS lo dak nil tum inut ing rai dun de la pen ke khala bang son inut bahai ni wang pusipula ke kopine NGO business NGO pun ke business punang ko arti kang hemprek hang pane leader lo lagi PHLC ne da do tang ad lo la tum ke la ke NGO PHLC NGO pu la ke ko puson pen ka chir ne li purun thek thek lo la ke pine business pen hisap si hemprek hang pane ka leader lo la ke la tum APHLC abinong hemprek hang khay pang ka charjap atum phan armong amoy ar bung ka pi phuk don ba ka pe bob don akam se klem lo ka pang rei phalang ho don akam se klem chot lo la si don dak la bang so pen non dak nil tum ke wang la helo dak cheret awa inuta nil tum APHLC tum ke ching be dun de la pen dun de hala bang sor ni inut bahini dum dun la ke congress pen BJP tum chot sikidun la pen al tum president secretary putaneli mo news long thek long lo hala wai song hi alang lita congress song si claim dun bom abang pina la pen hala agostin kathar putalata congress song si claim dun bom abang pina la pen inut bahini ki dun BJP mala inut bahini ki dun to manta BJP tum sai se IPHLC muni ki inut dakawi la pen al tum bahini le ki dun ba amen ke dutun ko ka krong ke dutun ko kan tum bojarani da bot langso bojarani bojar pen ke wang baik pen wang bom masila tum phan net dun tek sedang na pang ni dun kur pusinil tum ar julong le la sidak lam klar nil tum chi pinang ko ka thela poilo nil tum APHLC abinong APHLC khay phan ka che rai APHLC je ai ka thar ke japon APHLC long nil tum da krang long jon hawat ma te tika hawat PS ini inuta nil tum dunde la pencing be dunde non nili long dak PS long claim CC long claim rapet organizing secretary do alang li te thini paning jena la pen ke adun thu il tum LA long ka charap dun timung sang ho junis timung alang li do alang li te thini paning jena la pen dak PS krang long jong na PS a president secretary alang tum te inut le inut paning jena pusin li non apor ang tum phan apor pilo nang litum dak media nang litum daan ke wang pen nilitum long an nang litum pasai do kok pen wang pen nilitum long daan nang che tong pot nang litum phan kardom pilo kardom la pen nilitum non apor la dan ke wang nang kok krang long yon APS long wang nang kok ke dam tang tarik pho mayong tadi engkor pho tarik ingko rapo alang tum je la non NGO mate official se kimi watum alang tum dak ke wang ike la ke alang tum amen long thek the da posi non official si pu ke chir dam ke la ke dak humudai mane idli tum ke thek dam long a char mane ke chini nang ji ke la ke jai sarafan
alang la so party fan nang ki fridunji a fan si la tum la so target ke en la pen la dak khang long yon long alang tum ke wang i ke dak khang long yon long a ps tum pen ke inut tala dak dunde la pen la tum karjulong nili to hanang ke thana teng pulo te alang tum bangga la NGO tum ke wang la pen dak thing pia klimeronji pu alam alang tum karjulong pen si dun pu amat apia alam ke than mangke party alam vandet ama si prai tum ke aning la so ke phophe masi dam ek lapen ladak aja tong ke bang kep ingkoi bak doi BJP ben si wang se pu si alang tum penili tum phanang than lo nili tum ke wang i ke je alang tum ladak ke do an PS tum mang hu helang lapen alang tum dak ke do PS tum phan an ta churo lo athema alang li tum ke claim aning mesen men ke claim pon thi alang tum aning thir klong penda ke do polang dhan churo lo athema alang tum mang hu dunde lapen lake IPSLC ke lage amen ke nun chot lapen la tum kali pucini po alang tum jasemet ke lada ka pias bhani li akero pilo je alang tum ki dunde alam ke la pohelo je alang tum la so NGO ke la ke omdai la ke BJP la tum anglong kaching waya la so a kapehem so do je la non jem han se ke yapon la ke direct ili tum BJP pule jong dunde tanang pipolo pulo te la tum ke arlu kaching waya do lapen BJP long men IPSLC non la NGO long pon po an ke la tum bangga arlo bangge kaching wai so do je nang tum ke mo BJP han le बहुत पिसा ni tum pen bangge thang la nang pupelu la tum mane jenten la tum kopilo ke klem pon bangke la jai sar ke ja pon party fridun long chitan tame la so target men selang tum ke mang pon la so APSL se kimi NGO ke rat tum karbeng long rat na chini nangji la ke kroy du nang ne mang hudu nang ne lapen nili ninge dun non ninge dun o elo la kado kawil tum rada tum non chini lo posi la so alam non nili nangli tum message nai pila ili tum karbeng long so a media pen nangli tum theklong anda mi chini non mang hudu nang nelo ili tum non kamang hudu nang ya por kalilu athema ili tum karbeng long non ili tum akhaya tum non nang wir bang lo ke do thaya we ante itu mang hudu bom na lang ma lasi ili tum bang putin da mang hudu nang ne lasi non ke wangji ili tum thir klong ma do nangji an ben thir klong si dolang apo sila kado kawe li tum media long theklong akor te la kado kawe tum tribal ara da tum ansi tame chini nangji ke non apor ke li tum mang hodu nang le lo athema li tum non khai ki bir ya por pot il tum la nang ke ya pon IPSLC jem han se nang ke than alam ke badu ta arju nang ne lo la ke humudai tum chini duno la ke BJP pen se la tum ke claim a atowar pinak lage la sini li paninge padingo elo nili pena bangke non nili non ke than nili tum lasi nili na humri lo lasi dak inut hani pen moven tum chethan long lo lasi ko an ma ho hema ke tum non chini lo lasi nili hin pen bangke lam yun kani ye dum uji bangke aglo lasi non a hok ma hema lasi la dak a president do a secretary do lasi la dak a secretary a president ke ahem full la sorong ahem full report kasi arong arang ba la pena secretary president tum phan le ko ana hok ma hok hemale alang tum phan le klar dapan aripon ilna nililam fil ansal ordo